nilimen ke sarkiri rong phar lapen nili nonamat APHLC along Kongchun Bang mate General Secretary arpusi nili dengbok lapen non angkileji Assam Legislative Assembly election MLA election along Pharoi Sira Sirkep 109 Haureghat STLAC pen APHLC pen karjap dono bang phulo nili hello lasi ini rat ahung jailong nili ke bang nangko athe bang ke lahelo BJP claim bang atum arong adon dam si adon dam pen arong ke ther dam agala pahelo APHLC meeting se gidun no polo tangte ba kachelang du nang theklong no polo tangte ration card nang than peji Orunodoi long ledaji hemso nang than peji lalo lapen lan chota kalilang latum ke thanda mang lahelo election ke jogarni vote ke jogarni hala nangli vote ke jog mayu tang thengnong le ke di parpong hep seta CC camera pen nanglang dun labi nasi nang tum BJP aphan vote jog ma jog je ke hadak se theklong labi jong si BJP han jog je det polo tangte nangli tum han ke Orunodoi ration card ho kaddo gawe lahai hemson ta dak senang than labi posi arong ke therdam lasi lahai ke ther ke hab dam mangke lake BJP atum rempo puja theklor unelo puja theklor posi latum ke ther ke ha CC camera ta we lapen ma jok ta hala dak nangli vote ke jok hut nang thek dun long li nangli tum ning ke hang ko mara phan ma bang phu ma hala phan si nang tum vote jok nang ji kila hai BJP tum ke ther ke ha pen bangke rara tum phere nang ne manghuta nang ne akot dokok pulo dang te nang thanu komane BJP amun si narjap dun lun komane presiding officer nang tum adung narjap dun lun konane CC camera jong si dokok pulo dang te nang thanu ni tum han lake a candidate hoi pen a party a candidate pharmacy lake bang election commission of India tum ban da ji MP election hule duplicate Orunodoi form arong ke ron la son lake non dala son tholu lasi election commission of India pen ke la soron ave je CC camera bi nahi to je nang tum election ke jahut komane presiding officer na dunlun narjab dunlun nahi to pula soron ave aposi la bangke nang tum phere ta nang ne manghuta nang ne hala nang ke than ta patum ta ka phere posina tum hanang ke ther lake APHLC president jai kathar alang li konane national party pen kuti hini andep to ajat to pulahai ka paklang tham do asi lahai alam ke chobai alam lapen nili phan tame konane lak thongke pra pho konane BJP atung enam dep to pulahai ka pachu bai thabalam do lasi pini nili media hoi pen last ka pachini la hello lahai ka pache thang tabalam bang ke nang tuming ton tu kali pulo tang te nang le tuma men nang le tuma songa men ta nili media lo nije nang kogi tang ni thom pria prang dolamara long duar bagori constituency long BJP claim bang atum RSS atum Christian puja krongsi halada cross a photo art print pame si hala Jesus Christ picture ke dunia dim bangke Himonto Biswa Sarma CM Tuliram Ronghang lapen la Lunsing Teron atum Surjo Rong Pharatum latum a photo se rakibi lasi la bangke nangli tum party along se dhorom ka pangbui asai ke claim years ningkan proxy cap socially tum article 244 a hempreg aphani tum che song pono we phik bu lo bangkon tum ne pran dam elo lada kitu kisum kane phoel lada ka che song se preg dam thai me komane ke democratically che song thai me komane ke secular thing che song thai me komane ke arms and revolution mane arms movement ban che song thai me seda kapar rodam ke hala so hempreg aphano lasi la ningkan proxy cap so se ka che song bangke ilitum non pinning ilitum APHLC mate ilitum awe hot bangke ington pamenang po lasi hala pacun kapang toni phan bangke aprangsi bangke ilitum article 244a implement je phan bangke ilitum assembly along mo MLA haidat pulo tang teitum adak bangke che dan nang kok pasam government phan lapen itu masar je aga thar pu berlo gedi APHLC phanjong sinal itum MLA nang haidun lo pulo tang te lake autonomous state ke bandek pulo ke lapen jong sa kenang do pulo tang te nili tumge poster long nili men na poster long da je tokta no I will resign for autonomous state jong si autonomous state nang pi thek da la ningkan phongbong se asam sarkar tum ili tum alam nar jung tung te da ili tum alam nar ji dor da pulo tang de ningkan pho angbong se ni tum autonomous state farman MLA ar pupen tame che than peji la ke nili ke ready lo nili ke sacrifice pulo nang tum small state agenda ke non ke insamri gan di nang tum ke longli si chu yor thunong gan te company tum han autonomous state ki manji gali lasi jang mi potarik sir ke pa election mang ke nam tum matha pa makeup enane tum vote pin APHLC pen ki thurdona candidate doan ke tum ke simbolo bangke kisi arjan mate napit arjan mesin tum thurunji lasi la kisi arjan ke theklong ana bangke lake nang tum mathano lake APHLC candidate upole mathano lapen nomor clear long sidoji nang tum
la non angke leje jang mipo tarik serkebar ni election bangke nale tum api aprang arbi ra nale tum thang matha thepin pen matha pameka pen nale tum la kisi arjan nomot pinon la pen napit arjan nomot pipen ile tum APHLC fan pahai direct recruitment act la so ron lang do tum pre nang po SIU PIU tum pre nang po la ke MLA to akam lo la pen la direct recruitment act SIU PIU yong se tum MLA tum arjap thip assembly long che fight do no polo tang te autonomous council long jong si mo APHLC tum sarkar bang polo tang te aprang ngateng sakuria ki joy pen ke itum chi pilong po poisa sikai si ne pin pen tum sakuri si pilong po asam sarkar tum nang chi phudun lo sik schedule nang pa phugdun lo la si na tum APHLC phan vote pipen kisi arjan mate napit arjan ngong vote pipen papa hailo nang apen aru achiklo tarik pli May 4 arni pen bangke BJP sarkar kali APHLC sarkar le Karbiang long lo pelang LAC ka parlo long constituency sirkep do la constituency sirkep kaddo ko pangru pet lo polorang te polling station pharohini ra thongkep ra proxy ne thongkep sirkep la song 239 maybe but 237 la song bong do ko la si la an area ke the la pen non legislative assembly MLA seat phong bong men ke LAC ke the nai ke haure ghat hello apen population ta lakni do kailo da ke lasi la an area ke the pot nilihin pen arong tin polling station tin bang ke nili pale adu ne dalo nili bori olo sitame nili une dalo aposi jasemet la pharo isira sirkep haureghat LAC arlo kedo arhat atum phan arong tin polling station tin constituency tin phan tame nili dia chu hanglo la nili nangkile une dat pon pot nili un an ke bori ro na pale phan constituency tin ta nili damlo sitame each and every corner abang nili paliu ne dalo posi nili hin pen Q&A pot nili dia chu hanglo la pen nali tum tamen dia pon posi kroilo la pen la non election juda sitame ili tum APHLC tum ke sangkong tum kali binang posi isi awareness program ason la pen kaprek leadership program cheng thu phit po halo sud bang ke tum un anang peli phan bori thu po sitame nali tum ning oi epin pen ra tum nali tum kaprek mata thepin pen la non angkele ji Assam Legislative Assembly bangke nang litum la kisi arjana long vote pipen APHLC phane haureghat LAC pandami papa hailona ilana lam than pensi nili Karbiang long arat mate jasemet haru isira sirkep haureghat LAC ST LAC arat phan pachini pono kardom